Dysgwr yr iaith I lu o blant ac oedolion ac un o achubwyr yr iaith ym Mhatagonia, disgrifiadau o Gwilym Roberts a fi oedd farw wythnos diwetha. Brodor o Rhiwbeina yma yng Nghaerdydd oedd Gwilym, ond cadwodd acen ogleddol i'r rieni yn ystod y 9 degawd bydd yn byw yn y brifddinas. Fe sefydlodd gylch meithrin Rhiwbeina nôl yn 1959 a mae llu o blant wedi cael ei addysgu ac yn gynnwys pobl sy'n gwneud cyfraniad enfawr i'r iaith Gymraeg ac I Gymru. Fe ddysgodd Gwilym y Gymraeg I filoedd o blant yn ysgolion Saesneg mewn ardaloedd difreintiedig yng Nghymru. Ac yna yn y nos, fe oedd yn rhan o'r tîm sefydlodd y cwrs wlpan a fe ddysgodd canodd o oedolion yn hollol wirfoddol yr iaith Gymraeg. Yna yn 1991, wedi ymddeol yn gynnar, fe oedd yr athro Cymraeg cyntaf o Gymru I fynd I Mhatagonia. Dwi wedi cael y fraint o cyfarfod nifer o hoelion wyth y wladfa a nifer ohonynt yn dweud bod nhw'n rhugl eu Cymraeg oherwydd Gwilym Roberts. Roedd wrth ei fodd pan mae ddechreuwyd oedfawon Cymraeg yn ei annwyl Rhiwbeina, bydd yn chwith mynd I Fethel heb gweld Gwilym wrth yr organ. Ar daf yr iaith y dyfodd oedd hen arwyddar ysgol Bryntaf yma yng Nghaerdydd. Gallai dweud yr un peth am yr afon Chibwt hefyd. Ar lannau Chibwt yr iaith y dyfodd. Mae'r Gymraeg i'w glywed ar lannau y taf ac ar lannau y Chibwt. A mawr yw ein diolch I Gwilym Roberts am hynny. Diolch yn fawr.